Bordi. Amatsi kasik sak thikpik. Hem ilitum korte bang throksi do. Ta korte bang throksi tame itum voreng longle pilang. Lapen ilitum aphan lapusonsi hadak kaprek kaprek political leader, politician atum ta ilitum aphan lapuson di, kaike mata facility ason ta kadure lason hedi nangkelang ponpi lason. Lason neli hem thelong-i nanglitum vang tame, Kijan ta lisu bagan ado, Girja hem pulote ladak. Ting anta air lap anta. Amatsi neli ning abangke ahok lo, ne aphrang pen ta isi akemang do. Ne ajat asong longle dun seta ahok pen longsi. Lapen ne ko-ansi kethek ma, ne ansosi akethek abang, ne ita akemang. Neliphan aphrang NSUI atum ta nanghang lo, non progressive atum ta nanghang lo. Lapen kaprek kaprek ason organization along atum ta nanghang lo seta neli ining kechethe dam aphan. Lasi ne upai kali, non itum asar J I Kathar aphan kelong ke. Athe alangli leaflet, ini la Sixth Schedule alo thuiso tokpi aphrang isi a-leaflet tokbom tokbomsi Sixth Schedule alam. Lapuson rat aphan kapachini along long dun dok chet ni ne dun ne ta labangso a-paper kapuri dun long amatsi neli chok. Lasi neli kecharli abangke Diphu Government College si charli ponlo. Schooling abangke neli Diphu Saint Mary School pensi neli chepon ponlo. Kevang din ke, lapen higher secondary abangke Diphu Government College lo lapen BA anta dak Diphu Government College si ponlo. Lapen lasonsi neli sarbura chevoi jui pen aphi tame neli pai abang lason ini cheklem bom. An ke ini ta jor jor sam. Ini ke ini ta jor bom, non ta bi bom. Moment ini atum abang ote theklang. Kabor-i abangke laso sarpi bor-i pika. Lapen ajok neli graduate tangdet pen MA si charli poma, mate kopi a-course si en poma pu ladak ta kamatha pinangan dolo. Amatsi hala ik non pastor klembom, hala abang advice nangpidunlo. Law nangcharli te sonbak mo mesenji pu son proposal nangpidun. Amatsi neli graduate tangdet pen lasi apply dunlo. Lapen ne 2015 aningkan si ne LLB abang unlo, law course abang. Lapen 2015 pen ne tangdet aphi registration aphan dampo pu chesik laplo High Court. Amatsi labangso kachesik bom ahut pensi la itum achinghon Sar J I Kathar pen abang tonglo. Amatsi ne chematha laplo, Karbi aphan komatlo keklempi dolang non apor di. Amatsi neli abinong et ke ehem erit kave ateng te lahai movement along anta ne dodun ingtung tip an pen. Ne me kejang krup. Athe hem chelang lote hem pen nangthan lo di ting anta er laplo. Arve kejang honte dothai ve. Amatsi matha matha lo, ahok lo. Ne non advocate le klemdun seta ne methang aphansi ne dor soji. Komane amonit jail jangchok te ne inut pen suri pho bak longdunji. Mane petition tok ko mane long suri kuri dun ko te ne pharo pho suri si longji. Seta lapen ke ne si rengchotpo seta ne somar lapen ne khei ke reng-i ajoksi ne laso sakuri, mate sakuri ason lo he, sakuri ke kali private mati la di, ne la che-obuk lo, non ma klem kedetlo. Karbi aphansi ne chesong pilang pu kemang do amatsi, neli avedet tame non anta bor-i ponbomlo, ne 2016 pensi sar pen along pen cherapdunlo, ningkan 21 alo ke di, ningkan throk bak dolo ne kacherapdun. Lasi hem ke ne thangta ave, lasi isi nanglitum aphan ne ning nangpathe tekang alam ke lahenlo, itum kabor-i le dote itum ke-un-e alam aser. Bor-i nangji. Penang atum ke ning kebi do, de, nephan nangpu ta dolo. Ba candidate ta bike pensi kedamdam bo pu arnisi heta kaprek kaprek party atum ke lason nangchongnek choi ta do. Lason nangpudun tot he. Inut MLA candidate le gari anta ave, jodi. Seta ne ning chepabibe. Itum aphan doji. Athe itum ke ahokpet si keklem, constitution ateng si keklem, lapen itum ke law itum along do aron. Di, keplang punon keduk aphan non ta aron ke isivet. Laso ning chepethe ponsi ne non ta arjap kluk, lapen Karbi nanglitum athengno ta nangchechaklo, arjap kluk pon ke. Thiji seta, rengji seta, APHLC alongsi do, doverpo kaiketa. Lapen neli barat atum aphan neli